Дьикти кэрэ сарсыарда дьолу түстүү һырдаатын саҥа таххыбыт күн уота бу куоргатын сылааһынан куустун үтүө сарсыарданан күндү доҕоттор. Тулаҕыт сырдаатын, үөрүүттэн, истиҥ мичээртэн уонна күннэтэ эһиэхэ дьоллоох, үтүө түгэннэр үксүү туралларыгар баҕарабыт. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит уонна бу сарсыарда эһигини кытта бииргэ буола кэллибит биһиги ыытааччылар Роман Алексеев Уонна Ньургуяна Ботуева бүгүн бээтийтсэ, онон сарсыардаттан астына дуоһуйа бу күҥҥэ үктэнин, бүгүн муус устар 23 күнэ доҕоттор. Бүгүн ааптар быраабын күнэ, ону тэҥэ английскай омук тылын күнэ буолар. Онон дьэ бу эйгэҕэ үлэлии, хамсыы сылдьар дьоҥҥо сэргэҕэ биһиги эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Сарсыардаттан сырдык аһаана арылаатын баргытын үөрүү кымойуммит күннүн сүрэх айаһандаартын доҕоттор. Уонна бу биэрибитигэр мин эһиэхэ биир дьэ бу туһааннаах иһиттэринааҕын тирдиэххин баҕарабын. Ол курдук бээһэ бу Саха Республикатын үөрэххэ уонна наукаҕа министиэрстибэтэ иһитинэрбитинэн муус устар 23 күнүттэн саҕалаан Дьокуускай куорат округар ыам ыйын ахсыс күнүгэр диэри бэһис кылаастан ахсыс кылааска диэри оҕолорго, оскуола оҕолоругар дьиэттэн олоруу олорууга дистанционнай форматка көстө диэҥҥэ бу бэһэ министр холбуйаччы ураакка илии баттаат. Онон оҕолор бэһис кылаастан ахсыс кылааска диэри Дьокуускай куоракка дьиэттэн олорон үөрэниэхтэрэ. Дьэ ити курдук үтүө сарсыарданан билигин биһиги сарсыардааҥы күн-дьыл туругун туһунан билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин суруйарынан, бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 7 градус тымныы, күнүһүн 1 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэргэ бүгүн сарсыарда 81 градус тымныы, күнүһүн 2 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 91, күнүһүн 1 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 3-4, күнүһүн 1 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 82, күнүһүн 2 градус тымныы. Арҕаа улуустарга сарсыарда 3-7, күнүһүн 1 градус тымныы. Халыма Дигир улуустарыгар сарсыарда 5-12, күнүһүн 2-10 градус тымныы. Дьааҥыга сарсыарда 16-22, күнүһүн 5-10 градус тымныы. Хотугуларга улуустарга сарсыарда 7-11, күнүһүн 4-9 градус тымныы. Дьокуускай куоракка бүгүн сарсыарда 7 чааска 9 градус тымныы, салгын баттаҕына 760 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар соҕурулуу арҕааттан хайысхалынан сөкүүндэҕэ 6 күүһүрэр түгэнигэр 11 метрэҕэ диэри тиийэ түргэннэхтик үрэр тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн бүгүн Дьокуускайга 1 эбэтэр 3 градус муҥутаан сылаас буолара күүтүллэр. Диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит иһитиннэрэллэр. Ити курдук сарсыардаттан эһиги үтүө сарсыардаҕыт сылаас үүттээх, чэйдээх сарсыарданан саҕаланнын уонна билигин аргыый наллаан олороҥҥут сарсыардааҥҥы сонуннары көрүҥ. Эһиги сахалыы сонуннары көрөҕүт. Биэринэ Алексей Семенов ыытабын. Дорооболоруҥ. Хаҥалас улууһун бөрөһүттэригэр булка көҕүлүүр төлөбүрдэрин сууматын улаатыннардылар. Бу туһунан СИА иһитиннэрэр. Бөрө ахсаанын сааһылыыр сыалтан 221 сылтан биир бултаммыт адьырҕаҕа төлөбүр суумата эбии 5 тыһыынча солкуобайынан эбилиннэ. Өскөтүн эрдэ биир аһыылаахха 10 тыһыынча солкуобай эбит буоллаҕына, билигин 15 тыһыынча солкуобайга тэҥнэстэ. Маннык быһаарыы улуус сэбиэтин депутаттарын мунньаҕар ылылынна. Улуус бюджеттэн бу сыалга анаан 285 тыһыынча солкуобай көрүлүннэ. Хамыыһыйаны аҕыс бөрөһүт аастаан, кинилэр 19 адьырҕаны бултаатылар. Тус хоту баар уонна ыраах кырыы бөһүөлэктэргэ биэрэпис былааннаахтык барар, муус устар ыйга 15 улууска нэһилиэнньэ ахсаанын уонна олоҕун-дьаһаҕын таһымын чуолкайдыыллар. Мантан аҕыс бөһүөлэк олохтоохторун барыларын хабан чахчылары түмэллэр. Биэрэпиһи ыытааччыларга нэһилиэнньэ утары барар буолан, билиҥҥитэ былааннаммыттан 68 бырыһыана туолла. Онтон уот учуот кэмигэр олохтоохтор 33 ыйытыыга хоруйдууллар. Мантан 10 боппуруоһа олох-дьаһах туһунан буолар. Холобур, хайдах дьиэҕэ олороҕун, тугунан оттуллар, толору хааччыллыылаах дуу, суох дуу. Уопсайынан бу ыйга 46 тыһыынча киһи биэрэпискэ хабыллыахтаах. Хоту улуустаргар, ыраах сытар улуустарга переписпит урукку курдук ньыманан ааста, ол аата кумаахыннан. Ол гынан баран бу планшеттар онно уже кэллилэр, ол иһин онно переписчиктар планшеттары боруобалаан көрдүлэр. Уонна оценкалара үчүгэй. Бу сразу контроль тахсан онно үчүгэйдик киллэрэн уточняйся гынналарын онно көстөр диэн. Үстэриттэн 16-ларыгар диэри саастаах оҕолоох соҕотох төрөппүттэр эбии төлөбүрү ыларга сайаапканы дистанционно оҥоруохтара. Санатабын, бу нэдиэлэҕэ дойду президенэ үгэскэ кубулуйбут туһаайытыгар оҕолорун соҕотох көрөн олорор төрөппүттэргэ ыйын аайы 5 6 мөһөөх солкуобай аныыр туһунан эппитэ. Билигин Үлэ министиэристибэтин өттүттэн бэрт кылгас кэмигэр сайаапканы хайдах биэриигэ быһаарыылары тобулохсуохтара. Сүрүннээн эбии төлөбүргэ дьиэ кэргэн дохуота биир киһиэхэ тиксэр олорор кээмэй алын кирбиититтэн аҕыйах буоллаҕына биирдэ көрүллэр. Ону сэргэ суут быһаарытынан алимент ыла олорор буоллаҕына биирдэ маннык өйөбүл оҥоһуллуохтаах. Российскай Федерация президент Владимир Путин көҕүлээһинэн куттала суох уонна хаачыстыбалаах суоллар национальнай проект чэрчитинэн атырдьах ыйыттан киин куорат Ленин аатынан проспегын капитальнай өрөмүөнэ саҕаланыаҕа. Бэдэрээччит быһаарыллыар диэри аттарар үлэлэр толоруллуохтара, тас сибээс линияларын, светофор үлэлэрин эрэһиимин уларытыахтара. Проспект капитальнай өрөмүөнэ быйыл атырдьах ыйыгар Кулаковскай аатынан аатынан уулуссаттан саҕаланыаҕа. Ону тэҥэ Кулаковскай уонна Киров аатын уулуссалар участоктарыгар ыытыллар өрөмүөн сатыы дьоҥҥо мэһэйдиэ суохтаах. Онтон Аммосов, Киров уонна Ярославскай уулуссалара холбоһор сирдэригэр прикромочный проток тэриллиэҕэ. Чуолаан Кулаковскай уулуссатыгар ууну ыраастыыр станция уонна күөлгэ уу хачайдыыр станция оҥоһуллуо. Бу чааска сонуммут итинник кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри. Сонун сулуспутугар махтанабыт. Ити курдук астардаттан биһиги өрөспүүбүлүкэ олохтоохторугар эһиэхэрынан сибиһи сонуннары үблэстэ бэлэмнээн таһааралларыгар. Аха, сөп. Манна биһиэхэ биир WhatsApp илдьитэ эһиэхэ ааҕан иһитиннэрим. Ол курдук, кырачаан уолбутун Эрхан Акоемовы биир сааһын туолбутунан эҕэрдэлиибит дииллэр. Чэгиэн чэбдик доруобуйаны, дьоллоох оҕо сааһы убайдарыҥ, ийэҥ, аҕаҥ, эйин олус күүскэ таптыыбыт дииллэр. Күндү көрөөччүлэрбит эһи бу курдук хабааннаах WhatsApp илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, сонуҥҥутун ыыталлар сөп. Нөмірбит инде экраҥҥа көстөр аҕыс 9 14 279 22 62 диэн нүөмэргэ. Биллэн турар бүгүн бээтинсэ маныаха эһиги механик күүтэн кэтэһэн олорор буолуохтааххыт. Тускул билгэтэ бүгүн таххар диэн, онон билигин өр туппакка эһиэхэ Тускул бэлэмнээн ыыппыт алгыһын, итин оттон бу кэлэр үүнэр күннэргэ күн-дьыл хайдах буоларын туһунан анаарбытын иһитинэрэбит. Ытыктабыллаах телевизоры көрөөччүлэр, үтүө сарданан. Саҥайбыт сааскыйга олус тиэрэ таҕыста. Ыаҕыйа ыйанар гына. Уол аата ыам ыйын ортотугар дылы хаҕыс саас буолар. Былаҕаччыныйап күн күннээх гынан баран тымныы күн турбута. Ити барыта сааспыт тымныы буоларын билгэлиир. Билигин муус устар 24 күнүттэн муус устар 29 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, киин улуустарга, киин улуустарга бу суббота түүҥҥэ өттүгэр 13-14 градус тымныы, күнүһүн 1-2 градус сылаас буолар. Онто кэлэр средаҕа чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 10 уонна 6 градус тымныы, күнүһүн 5-3 градус сылаас буолар. Бүлүү эҥэр улуустарга, Бүлүү эҥэр улуустара субботаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 8 уонна 2 градус тымныы, күнүһүн 3 уонна 5 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 12-13 градус тымныы, күнүһүн 1 уонна 1 градус сылаас буолар. Аны соҕуруулар халуустарбытыгар. Соҕуруулар халуустарга эмиэ бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 1 градус сылаас, 0 градус буолар, онтон күнүһүн 6-8 градуска тиийэ сылыйар. Онтон кэлэр сэрэдэ чэппиэргэ эмиэ тымныйар. Манна түүҥҥү өттүгэр 8-9 градус тымныы, күнүһүн 1 уонна 2 градус тымныы буолар. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө бу суббота өрүүгэ түүҥҥү өттүгэр 14-19 градуска тиийэ тымныйар. Күнүһүн 2-3 градус тымныы, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 15-14 градус тымныы, күнүһүн 0 уонна 1 градус сылаас буолар. Дьааҥы эрэ улуустарга. Дьааҥы эрэ улуустарга бу суббота өрүүгэ түүҥҥү өттүгэр 22 градус тымныы, 12 градус тымныы, онтон күнүһүн 3 уонна 0 градус буолар, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ Түүҥҥү өттүгэр 7-8 градус тымныы, күнүһүн 0 уонна 1 градус сылаас буолар. Аны Индигир Халыма эҥэр улуустарга. Индигир Халыма эҥэр улуустарга бу субуота өрөлгө түүҥҥү өттүгэр 7-14 градус тымныы буолар, күнүһүн 2-1 градус тымныы. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 8-10 градус тымныы, күнүһүн 1 уонна 5 градус сылаас буолар. Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 20 уонна өрөбүл күн 7 градус тымныы буолар, оттон күнүһүн 6 градус тымныы, күнүн төрөбүл күн 4 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 15, 16 градус тымныы, күнүһүн 12, 17 градус тымныы буолар. Бу быйылгы сааспыт 1963 сааһыгар тэҥнэһэр. Ол курдук 1963 сыллаахха бу муус устара биһиҥҥи күҥҥэ дьылга сөп түбэһэр. Ол курдук холобура билигин бу ый бүтүөр дылы түүҥҥэ өттүгэр симиир 11-10 градус чолорго буолбут эбит. Күнүһүн буоллаҕына 2-1 градус сылыйа сылдьыбыт эбит. Уонна оттон бу былырыын баччаларга эмиэ биһиэхэ быйылгыга тэҥнээтэххэ быдан сылыйа сылдьыбыт эбит. Ол курдук холобура бу субуота күн былырыын 9 градус сылаас эбит, өрөбүлгэ 8 градус сылаас эбит. Онтон бу кэлэр нэдиэлэҕэ түүҥҥү күнүскү өттүгэр 9-тан 10 градуска тиийэ сылыйбыт эбит. Сайдам санаалаах сахам дьоно, иэримэ дьиэни тэрийээччи, көмүс ньээкуйанан олохтооччу, айыыһыт ийэ хотун бэттэх көрөн мичик гын. Кир хоммотун, дьай далбаарыйдын ыарыы буулаабатын туску. Күнтэн көнтөскөтүн төрөтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктаман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Чэбдик салгыннаах, үтүө һааскылааҥы сарданан күндү көрөөччүлэрбитин эҕэрдэлиибит. Дьэ уонна билигин биһиги халлааммыт туругун туһунан тускул билгэтин истэн бараммыт. Билигин аны салгыы дьэ бүгүҥҥү үүммүт саҥа күҥҥэ сулустарбыт биһиэхэ тугу түстүүллэрин, сүбэлииллэрин билигин болҕойон көрүөххэ. Хой бэлиэлээхтэр тус олоххор үчүгэй уларыйыы күүтэр иллэҥ кэмҥэр сөбүлүүргүнэн дьарыктан, онтон эн олус дуоһуйуоҥ. Оҕус бэлиэлээхтэр ис кыаххын толору туһан, болҕомто киинигэр сылдьаҕын, ситиһиилээххин. Өр кэм өрө көтөҕүллүбүт турукка сылдьыаҥ. Игирэлэр хобу-сиби тарҕатыма, истиҥ сыһыан тиийбэтиттэн санаарҕыыр эбиккин. Ол да буоллар, ардах кэннэ кустук тахсар. Араак бэлиэлээхтэр кыраттан да үөр-көт, барытыгар үтүө өрүтүн көрө үөрэн, таптыыр киһигин кытта үгүстүк бииргэ буол. Хахай бэлиэлээхтэр интэриэһинэй билсиһии сэргэ хайан күүтэр, солоҕор үрдүһүккүн, үлэҕэр хайҕаныһыккын. Кыыс бэлиэлээхтэр кыыһырыаҥ, ыгылыйыаҥ, сыыһа-халты туттуоххун сөп, онон барытыгар сэрэхтээх буол. Сорох дьон соруйан кыыһырда, үлэҕиттэн аралдьыта сатыыр курдуктар. Ыйааһын бэлиэлээхтэр бэйэҕэр эрэ эрэн уонна итэҕэй. Тулалыыр дьонуҥ эн тускунан туох санаалаахтарын болҕой. Скорпион бэлиэлээхтэр барыстаах этии киириэҕэ эбии дохуоттанар туһунан толкуйдан, үгүстүк үлэлиэххин уонна үөрэниэххин наада. Охчут бэлиэлээхтэр баар ыарахаттары, кыһалҕаны туоратарга дьаныардаах буолуоххун наада, күүскүн-уоххун барытын түмэн бу боппуруостары быһаара оҕус, уһатан-кэҥэтэн эрэйи көрүмэ. Чубуку бэлиэлээхтэр күүстээх үлэ күүтэр, оччоҕо эрэ сыалгын-соруккун ситиһиэҥ. Ким эмэ көмөҕө наадыйдаҕына туох баарынан көмөлөһө сатаа. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр олус элбэх дьыаланы быһааран сүргэн көтөҕүллүө, санааҥ чэпчиэ, сүпсүлгэннээх күннэр туруохтара. Балыктар, таптыыр киһиҥ эн болҕомтоҕун эрэйэр, кыра да истиҥ сыһыантан кини олус дьоллонуоҕа. Киинэҕэ сылдьыҥ, үгүстүк дьаарбайыҥ. Ити курдук сулустарбыт тугу сүбэлииллэрин, кэпсииллэрин биһиги иһиттибит доҕоттор, оннуттан билигин WhatsApp илдьиттэргэ бириэмэ көстүбүтүгэр тохтоон ылабыт. Үөһээ Бүлүү улууһун Балаҕаннаах нэһилиэгэр олорор күндү аҕабытын, эһээбитин, төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит дииллэр, баҕарабыт бары кэрэни, түүнү, сырдыгы, ырааһы, хаһан даҕаны ыалдьар хомойор диэни билимэ, биһи эйигин олус ытыктыыбыт, таптыыбыт, киэн туттабыт, кэргэниҥ, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ дииллэр, эһээлэрин даҕаны аата уһуруллубатах, кимнээх эҕэрдэлээбиттэрэ даҕаны аата уһуруллубатах. Сөп, онон дьэ. Балаҕаннаахха бар эһээ Миэхэ парыттан билбитим буолуо. Аха. Ааттыын, суоллуун оттон хантан ким эҕэрдэлэрин толору суруйарга тэбит олус үчүгэй буолуо этэ. Хэп оннотон биһиги бу биир көрөөччүбүт байтык бу хасыардааҥы остуолун уонна бу билигин күөх экранынан биһигини көрө олорон туһунан хаартыскатын ыыппыт. Аха, эһиги эмиэ бу курдук билигин олорон эрэҥҥит эһиги хасыардааҕыт хайдах саҕаламмытын уонна Саха национальнай көрдөрүүтүнэр компания ханаалын хайдах көрө олороргутун туһунан баалыста эмиэ хаартыскаларгытын ыытаарыҥ уонна эҕэрдэ тылгытын биһиги эмиэ биллэн турар кэтэһэбит. Оннук ээ. Онтон биһи Нүргэни кытта көрүөхпүт, холоро биһини ханна билигин көрө олороллорун, онтон көрөргө, билэргэ, истэргэ даҕаны наһаа үчүгэй буолуоҕа. Билигин хасыарда күнү доҕоттор уһукта таарыйа, хасыарда эҥэһэрээккини эһиэхэ күннэти биһиги хасыарда бэлэмниибит, онон билигин бука бары илиилэрбитин, атахтарбытын үлэлэтэн хэрээккэлиэхэй. Туруҥ. Үтүө хасарданан күндү көрөөччүлэр, бүгүн хасардааҥы Эти уһуннарар эрчиллиибитин саҕалыаххайын. Бүгүҥҥү эрчиллии ато эдэр дьоҥҥо диэн буолар буолуо үксүн, но ол гынан баран бары боробулаан көрүөххүтүн сөп. Бу боксердар, кикбоксердар бары сөбүлүүр упражнениебыт бой с тенью диэн ааттанар. Аны обычно эдэр уолаттар музыканнан музыка холбоон баран иин оҥорооччулар еккилэннигэр. Ато мин боростойдук көрдөрүөм. Так, боксерская стойка туробут. Таким хайдах хатырынан хаҥас тахпыт иннигэр сылдьар, уҥа тахпыт кэннигэр сылдьар. Уонна хаҕалыыбыт боростой удаардары, бу боростой боксерскай удаардары оҥоробут. Аан бастаан таанна оҥоробут, ууннаран илиибитин эппитин үөрэтэн, бу кэннигэр оҥоробут. Бу туора тахсыылары оҥоробут, уклоннары оҥоробут, бу алларааттан охсуулары, бу алларааттан прямойдары итинник араас удаардары оҥоруохпутун сөп. Стойкабытын уларыта сылдьан оҥоруохпутун сөп. Итини же холобура хайдах баҕарар тэтимнээх музыканы холбоон баран ол музыканан оҥоруохха сөп бу удаардары. Холобура атаҕынан тэбиилэри эбэн биэриэххэ сөп. Холобура тобугунан иҥин хайдах ким хайдах хатыырынан уонна хайдах настроениелааҕынан антиген бэйэтэ үчүгэй баай зарядка буолар, эккит бычынаргыт барыта укталлар уонна санааҕыт көтөҕүллэр, эдэр ыччаттар уонна та үчүгэй настроениелаах буолун, үөрэ-көтө сылдьын, дьоллоох буолун, хамсаныҥ, үлэлээн хамсаан, бары үчүгэй кытта. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ ити курдук сарсыардаҥ эһэрээккин эһиги көрдүгүт, иһиттигит, тэҥҥэ оҥорбуккут буолуо диэнэр биһигэринэбит Оннук сэргэхтик уһуктубуккут буолуо дии саныыбыт. Билигин биһиги ыалдьыттаах олоробут, ол курдук хамсаабат баайы-дуолу регистрациялааһын туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиги ыалдьыппыт мин докумуоннарым киин сүрүннүүр юрист-консультана Валентина Ефремова биһиэхэ баһысырды ыалдьыттыы кэллэ. Валентина, дорообо. Түһэсэрдана. Дьэ бу регистрациялааһын бу мин документарым диэн кииннэҥи ыытыллар буолла. Маныаха дьэ бу биһиги көрөөччүлэрбитигэр, Саха сирин олохтоохторугар быһааран кэпсээн биэрэрим буоллар, бу биһи эйиэхэ тус ыйыталары бэлэмнээтибит, онон эйигиттэн бүгүн толору эппиэт истиэхпит диэн эрэнэбит. Бу доверенность нотариальнай эрэ буолар дуо диэн үгүс дьон интириэһиргиириннэ хайдаҕай? Аха, доверенность сокуон этэринэн нотариальнай эрэ буолуохтаах. Онно доверенностька ол итэҕэйэр киһи итэҕэйээччитигэр туох баар полномочията барыта баар буолуон наада. Ол этэр. Ол эбэтэр атылааһын, бэлэхтээһин иһин буоллаҕына атылааһыҥҥа атыылыырга хайдах сыанаҕа атылыырга диэн сөп, эбэтэр ханнык баҕар бэйэтэ билбитинэн сыанаҕа диэн сөп. Онтон бэлэхтээһиҥҥэ биир анал быраабыла баар. Бэлэх бу киһиэхэ бэлэхтииргэ эйиэхэ сорудах биэрэбин диэн. Оччоҕуна маннык боростуой аачы тиригэ доверенностен хуруйара барбат дии. Оннук диэн барбат аха. Барыта докумуоннан барыахтаах диэн. Тобу өскөтүн оҕо 18 сааһын баһа туола илик буоллаҕына кини ийэ хайдах илии баттыыра наада дуу, суох дуу, эбэтэр бары кэлиэхтэрин наада дуу, хайдаҕай? Сокуоннай сааһын. Аха, 18 сааһын туола илик оҕо. 14-үн туола илик оҕо диэн бар, ха? Ол да свидетельство о рождении булла дии кини докумуона. Кини оннугар төрөппүтэ баттыыр, эбэтэр опекуна да. Онно кини докумуона диэн буола свидетельство о рождении, ону оригиналын аҕалыан наада, ха? Свидетельство о рождении бэйэтин паспорын көрдөрөр онно төрөппүтэ. Онтон 14-тэн 18 сааһыгар диэри оҕо бэйэтэ баттыан сөп. Бэйэтэ кэлиэхтээх, договору бэйэтэ баттыыр, онно өссө заявление толоророр эмиэ бэйэтэ баттыыр. Онно төрөппүтүн көҥүлүнэн баттыыр эмиэ буолуохтаах. Оттон госпошлина диэн баара буолуо дии. Онтукпут хуумата хас буолан турарый? Онтон биһи тус сирэйдэр физическэй лицо туһунан кэпсэтэбит дии. Кини бэйэтин быраабын оҥоттороругар ол хамсаабат баайтан тутулуктаах недвижимостьтан ханнык көрүҥүттэр, например, холобура квартира, хос, гаражный бокс игин буоллаҕына 2000 буолар. Онтон сир, дьиэ туттар сир. Тыа хаһаайыстыбатын сирэ эйин буоллаҕына үс мөһөх биоһун атын сирдэр 2 тыһыынча буолаллар. Онтон бу договор баттыыр түгэннэригэр бары кэлиэхтээхтэр. Бары кэлэн баттыахтаахтар диэн да? Аха, договордарын бары баттыыллар, аҕалаллар. Аҕайаабыта икки экземпляр подлинник оригинал аҕалаллар. Эбэтэр үксүн буоллаҕына хас биирдии өрүткэ хас биирдии экземпляр бар буолааччы. Атыылыыр киһи, атылаһар киһи уонна Росреестрга органҥа бэйэтигэр эмиэ биир экземпляр оригинал барыахтаах. Оҕото үс диэххэ сөп, атыылааһын буоллаҕына, оннооттон икки өттүттэн бары кэлиэхтэрин Сөбүлэҥ баар буолуохтаах. Бары кэлэллэр, уонна заявление баттылар эбэһээт. Бу недвижимостька быраабы бу киһиэхэ көһөрүн диэн, уонна мин ааппар оҥорун диэн ол ылар киһи эмиэ заявление баттыыр эбэһээт. Оту бу документарга усанан били иһитэ аҕалбакка төттөрү-таары сылдьыы баар буолар дии. Холобура манна ханнык докуменнары били этэргэлли дьон илдьэ кэлиэхтээх? Оттон бастатан туран паспоргытын эбэһээт илдьэ кэлэҕит, договор договоргытын, онно хас экземплярынан икки эбэтэр үс эбэтэр онтон элбэх бэйэҕит билэҕит. Барыта баттаммыт буолуохтаах. Заявлениены эмиэ биһиэхэ түннүккэ специалистка олорон толоруллар. Онно паспортнай данныйгытын киллэрэбит, онно СНИЛС нүөмэрин эмиэ заявлениеҕа киллэрэбит. Илиигитин баттыгыт. Онно бүттэ оттон договорунан холобура хаччыны төлөөтүм, хаччыны ыллым диэн атыылыыр киһи суруга көрүллүбүт буоллаҕына договорга оччоҕуна ону эмиэ биэриэн биэриэн сөптөөх. Сөп. Манна бу биир ыйытык кэлэр биһи көрөөччүбүтүттэн дьиэҕэ сытар түөһүйбүт киһиэхэ доверенность биэрбэппин диэн нотариус сөпкө этэр дуо диэбиттэр. Инни хайда буолуой? Инникки буоллаҕына кини холобура сокуоннан недееспособный диэн бар. Недееспособный солото бу киһи бэйэтин хамсааһыныгар эппиэттээбэт, тугу гынарын өйдөөбөт игин курдук түгэҥҥэ суут нөҥүө опека оҥоһуллар һэ. Ол суут бу киһи аатыттан бу эрэ киһи хайыан сөп диэн. Ол холобура оннук докумуоннаах кини оннугар онно илии баттыахха сөп суут быһаарбыт буоллаҕына. Суут нөҥүө дии барыта быһаарыллар. Сөп. Онтон холобура баҕар бу эһиги специалистер бэҕэр бэлиэтээн көрөргө буолуо дии. Дьон баҕар ордук туоххар болҕомтуурбакка мунаахсыйара буолуо, мөккүөрдөр бааллар буолуон, тугар баар быһааран биэрэр сүбэ-ама сүбэ-ама курдук курдук баар буолуо холобура. Билигин бу Саха сирин олохтоохторугар, клиеннарга. Оттон уопсайынан атыылаһыан баҕарар киһи атыылааччыны эн бу недвижимость хаһаайын Ото итэҕэйиэн сөп, эбэтэр былаан өссө бу реестр диэн бар, единый государственный реестр недвижимости. Ол онно барыта көстөр. Ким, ким бас билэрин, ханнык докумуоҥҥа олоҕуран собственноһын оҥотторбутун. Ол, ол оннук докумуону ханнык баҕар киһи заказтыан сөп. Например, бу реестртэн выписка сөп. Бу реестргэ барыта хорулла сылдьар. Ол онтон мин выписка заказтыахпын сөп. Ол ону биһи центрбыт тыгар кэллэххитинэ заказтыаххытын сөп. Кадастровай палата өҥөтө. Онно ото төлөбүрдээх выписка зарегистрированных правах диэн бар. Онно өссө об объекте недвижимости ол быдан элбэх информациялаах диэххэ сөп. Сөп, махтанабыт. Валентина бүгүн кэлэн биһиэхэ бу сиһилии кэпсээн быһаран биэрбиккэр, эйигинэн хэлэйдээнэн кэлиэгэлэргэр эмиэ ситиһилээх үлэни баҕарабыт. Махтанабыт. Махтанабыт. Сөптөн бүгүн муус устар сүрбэ үһүс күнүгэр бүгүн ааптар быраабын күнэ диэтибит. Билигин биһиги бу күн туһунан сиһилии истиэхпит уонна дьэ бу тыа сиригэр араас тэрээһиннэргэ бу ырыаһыттар ырыаларын ыллыыр дьоҥҥо дьэ бу продюсер Семен Чинянов бэйэтин санаатын уонна дьэ бу ааптар быраабын туһунан билигин биһиги кэлэр сюжекка көрүөххэ. Бу кыракый сүбэ курдук дьоннор холобура туохтуохтарын сөп авторскай праваларын бэйэлэрин киэннэрин били маннык сохраняйдыахтарын диэн маннык баар оҥорохторун баҕарар буоллахтарына орохтор маннык печаттаах кумааҕы наада диэн өйдөбүл бар. Ол эбэтэр буллаҕына кинилэр ырыа записьтаан бараннар холобура бу биһиги ырыа оҥорооччулар тохторор то или музыка оҥорон баран ду хөп ону бэйэлэрин за адрестарыгар маннык почтанан ыыталлар эбит ити уруккаттан баар туох Оччоҕуна эн бу эйиэхэ докумуоннаах бу бачча чыһылаа маннык оҥоһуллубута диэн оформление курдук баар буолаалар. Хэп, инник, инник эмиэ биир түбэлтэ бар. Онон иһин суутка дакаастаһаллар эбит итинникке. Мин ырыа айааччы буоларым быһыытынан. Онно буллаҕына бу биһиги сахабыт сиригэр олорор бэйэбит тылбытынан ыллыыбыт биһиги. Хэп. Онон мин биир бэйэм өйдөбүлбүнэн бу бэйэбит норуоппут иһигэр бэйэбит тылбытынан ыллыырбыт наһаа үчүгэй. Сөп ырыа тарҕаныахтаах. Ырыа ылланаары айыллар. Биһиэхэ манна авторскай праваҕа бу правительство өттүттэн туора туох баара буоллар. Холобура, отдел ду туохту. Бу манна барытын мунньуллан баран кини холобура баран антах авторскай праваланан кэлэр гына. Ол ону холобура бу биһи композиторбыт ассоциациялара, биһиги мелодистарбыт ассоциациялара бу манна баар буолуохтаах дьаһаныыбын мин. Хепче. Бу маны бу оччоҕуна бу улахан ассоциациялар кинилэр түмүө этилэр дьону, ырыа айааччылары. Оччоҕуна ырыа качествота, ырыа бу оҥоһуллан тахсара барыта үрдүө этэ дьаһаныыбын. Аха, бу мин саныахпар урук бу сэбиэскэй хаҕана адьахай улахан иннэ болҕомто уонна суолта ууруллубут эбит. Билигин була ол суолта үттэҕэ. Ол иһин бу ким санаабыт барыта ырыа таһаарар, радио тобус толору араас ырыаларынан. Но холобура билигин аҕам саастаах дьоннор хайдах эрэ ыччата мөҕөллөр. Сымса тыллаах, сымса өйдөбүллээх ырыалар ыллыыбыт диэн. Ону биир манна биир өйдөбүл бар. Адьахай туохтаах ээ манна хэпчэ. Эн хайдах билбэт тылгынан саҥарыаххын. Бытта. Хайдах даҕаны эн бу тыл өйдөбүлүн билбэт буоллаххына, эн хайдах да ол тылынан күннээҕи кэпсэппэт буолааччы. Ол эбэтэр преемственность диэн өйдөбүл баар. Аҕа көлүөнэ бу культураны, тылы, бу норуот баайын кэлэр кэнэҕэски ыччакка көһөрөн иһиэхтээх. Ити ситим быстыбыт. Ол иһин бу саха ыччата билигин бэйэтин тылын үчүгэйдик билбэт. Хэпт. Бу, бу барыта хас биирдии көлүөнэҕэ эппиэтинэс кэлэн иһиэхтээх итинник. Ол эбэтэр буоллаҕына улахан старейшиналар баар буолуохтаахтар маны хонтуруоллуур. Норуот бэйэтин иһигэр. Бу кырдьык улахан проблема. Ону биһиги дьэ бу нучча оскуолатыгар бу нуччалыы саҥарар десакка итини сыҕайабыт. Дьиҥэр ким даҕаны туга буолбатах ити. Бу норуот бэйэтин иһигэр баар өйдөбүл буолуохтаах. Мин саныахпын. Холобура бу мин бөлөхтөрүм Бу оҥорор ыһыттары мин бары ырыаларым мин бу Москва компаниятын нөҥүө таһаарабын. Мин ол онно оформляйдым. Бу авторский права. Эпче ол тахсарбар аннара дистрибьюцияны барар холобура бу хоторутааҕыта бу Rose Gold диэн кыргыттар бөлөхтөрө. Ну хаҥа бөлөх буллаҕа дии. Ол гынан баран бу мин антах Москва компанияларын кытары үлэлээммин бу музыка первого диэн первый канал үбүлүүр бу музыкальный платформатын нөҥүө дистрибьюцияны ааспыппыт. Ол эбэтэр саха тыллаах альбом, аудиоальбом нуучча улахан эстрадатын платформатыгар тахсыбыта. Ол туһунан ким даҕаны ырдаппата даҕаны, хайаабата даҕаны, дьиҥинэр бу улахан ситиһии булла. Хэпт. Вот. Ону холобура биһиэхэ итиннэ болҕомто уураһан олох. Дьиҥэр олох. Аҕыйах диэн. Күндү көрөөччүлэрбит ыраас санаалар ыллык буоллуннар, кэрэ санаалар кэпсээн буоллуннар үтүө сэрдэнэн эһиэхэ өссө төгүл бука барыгыт эҕэрдэ. Аха, эҕэрдэ уонна билигин биһиги көрөөччүлэрбитигэр эпиппит, билигин эһиги хассыардаҕыт хайдах саҕаланнаны хаартыскаларгытын ыытыҥ диэбиппит, онуоха дьэ бу WhatsApp илдьиттэргэ хаартыскалар кэлэллэр. Биһиэхэ бу үтүө күннэн ремонт кэмигэр Чурапчыга уоппут хаһыс да күнэ арахсар барыгытыгар үтүө күнү диэн бу курдук бэртээхэй хаартысканы биһиэхэ ыыталлар. Өссө даҕаны бааллар. Билигин салгыы саас-сааһынан эһиэхэ анаан көрдөрөн иһиэхпит. Эһиги эмиэ WhatsApp илдьиккэ ыытан иһээрик. Күндү көрөөччүлэр, ута билигин салгы эһиэхэ биһиги сонум сулууспатын үлэһиттэрэ бэлэмнээн таһаарар сонуннарыгар тохтоон ааһыаххайын. Эһиги сахалыы сонуннары көрөҕүт студия Алексей Семенов үлэлиибин үтүө сырданнан. Земскэй учуутал программаҕа Саха сиринааҕы оператор докумуоннары тутууну түмүктээтэ. Бу туһунан СИА-ҕа суруллар. Барыта 194 сайаапка Тываттан, Иркутскай областан, Алтайтан, Липецкай областан, Забайкальскай крайтан, Кемеровскай областан, Камчатскай крайтан, Ханты-Мансийскайтан, Краснодарскайтан, Красноярскай крайтан, Ингушетияттан, Тюментэн, Татарстантан уонна даатыттан киирдилэр. Регионнааҕы оператор сурунаалыгар 69 докумуон хомулунна. Липецкай областан, Тываттан, Нижегородскай областан, Свердловскай областан, Красноярскайтан, Алтай крайтан, Саха Республикатыттан, Ярославльтан, Крымтан. Сантабын муус устар 16 күнтэн кыайыылаахтары быһаарар хамыыһыйа үлэтэ салҕанан турар. Дьокуускай куорат кытыы нэһилиэктэригэр Хатаска уонна Эргэ Табаҕаҕа өрүс кытылын бөҕөргөтүү үлэтин правительство председателэ Андрей Тарасенко билистэ. Үлэни Главстрой тэрилтэ иилээн саҕаланыыттан санатабын сыллата бу бөһүөлэктэргэ халаантан кэтэх дьиэлээх дьон учаастага ууга бараллар. Ол иһин былырыыҥҥаттан кытылы бөҕөргөтүү үлэтэ саҕаламмыта уонна быйыл түмүктэнэр. Бу үлэни ыытарга барыта 25 миллион солкуобай көрүллүбүтэ. Уопсайа балтараа километр усталаах сиргэ кытылы үрдэттилэр. Андрей Тарасенко туруоруллубут соругу салгыырга уонна кэлэр нэдиэлэҕэ туһааннаах боппуруоһунан куорат салалтатын эппиэттээх тэрилтэлэри кытта көрсүһүү тэрийэргэ дьаһал биэрдэ. Техниканы учуокка туруоруу уонна уруулга олорор быраабы уларыттарыы судургутуйда. Бастатан туран, Госуслуги порталга регистрация аһыахтаахын, оччотугар дьиэҕэр олорон эрэ сайаапка ыытар кыахтанаҕын. Салгыы ханнык күҥҥэ туһааннаах докумуоннары туппутунан кэлэргин порталга ыйаллар. Ону тэҥэ электронно толорсор буоллаххына учуокка туруорууга уонна быраабы уларытыыга 30% чэпчэтии оҥоһуллар. Өскөтүн мунаахсыйар буоллаххына 8 999 949 02 38 уонна 8 999 949 02 39 нүөмэргэ эрийэн тиийэн билсиэххитин сөп. Билиҥҥи туругунан уларыйбыт докумуоннары аҥардас инспекция эрэ салалтатыгар буолбакка, элбэх оҥону оҥорор кииҥҥэ эмиэ ылыахха сөп. Бэҕэһээ Саха Республикатын правительствотын мунньаҕар орто анал үөрэх тэрилтэлэригэр стипендия пуондатын индексациялааһын туһунан боппуруоһу көрдүлэр. Иккитинчи сүүрбэ сыл балаҕан ыйын бастакы күнтэн судаарыстыбаннай академическай стипендия базовай чааһа үс бырыһын үрдээн, 1015 солкуобайынан олохтоммута. Онтон 221 сыл балаҕан ыйын бастакы күнтэн судаарыстыбаннай академическай стипендия үс сыла 5 бырыһын үрдээн 1005 солкуобайга тэҥнэһиэҕэ. Судаарыстыбаннай академическай стипендия кээмэйэ хотугу эргимтэҕэ диэри оройуоннааҕы коэффициены ааҕан туран 1076 солкуобай, хотугу эргимтэҕэ сытар улуустарга оройуоннааҕы коэффициены ааҕан туран 230 солкуобайга тэҥнэһэр. Онтон балаҕан ыйын бастакы күнтэн судаарыстыбаннай стипендия кээмэйэ үс сыала аҥаар бырыһыан үрдээн хотугу эргимтэҕэ 1016 солкуобай, хотугу эргимтэҕэ сытар оройуоннарга 2 мөһөөх солкуобай буолуоҕа диэн Эдэр саас сайтка ыйыллар. Бу чааска сонуммут итинник ситиһилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит ыам ыйын иккис күнүгэр биһи ханаалбытыгар Өрөгөй онлайн оонньуу ыытыллаары турарын бука бары билэр буолуохтааххыт. Сүрүн бириистэр киһи күннээх олоҕор туттарыгар уонна сайдарыгар туһалаах буолуохтара. Ким бааттаах ол кыайыа салгыы бу Өрөгөй оонньуу туһунан кэлэр сюжетка сиһилии билсиэҕиҥ. Үлэ маай бырааһынньыктарын көрсө ыытыллар тэрээһин онлайн форматтаах барар. Онон республика хайа баҕар муннугар олорор киһи өрөгөй билиэти атыылаһан, кыттыан, сүүйүөн уонна ыра санаатын толоруон сөп. Оонньонуллар бириистэр сыаналаахтар уонна күндүлэр. Хас биирдии киһи атыылаһар кыаҕа суох, ол оннугар биир тыһыынчаҕа билиэт ылан, бу турар бириистэртэн биирдэстэрин сүүйүөн сөп. Сүрүн бирииспит Киа иккитинчи биир сыллаах олунньу ыйдаах производствоҕа таххыбыт выпустаах. Ону таһынан оттон бу, бу өрөгөй бырайыакпытыгар үс сүрүн бирииспит массыына буолар. Ол курдук УАЗ Патриот эр дьоҥҥо булчуттарга диэммит уонна бу тыа сиригэр аналлаах буолуо диэммит толкуйдаабыппыт. Онтон Катер Волжанканы буоллаана булчуттарга, оннотон ыраах тайаан сытар улуустарбытыгар табыгастаах буолуо диэммит ылбыппыт. Онтон бу Киэрияны кыһыл өҥнөөҕү дьахтар киһиэхэ кэрэ аҥаарга хөп түбэһэр бириис буолуо диэммит толкуйдааммыт, анааммыт толкуйдаан ылбыппыт. Kia Rio 2021 сыллаах олунньуйдаах производство выпустаах. Катербыт мотора биэһиннээх Ямаха мотордаах, двухтактный. Аха, уонна туохта балыксыттарга, булчуттарга улаханнары туох күндү бириис буолар буолаа үһүйбүт киһиэхэ. Онтун ылла даҕаны онтон ханна баар хатаалыы барын хеп. Сүрүн бириистэртэн ураты 5 мөлүйүөн уу харчынан оонньонор. Саха сирин саамай бааттаах олохтооҕо түһэн да баттаппатах харчытын илиитигэр тутуо, күн талбытын атыылаһыа. Бу оонньуубут ыам ыйын икки күнүгэр киэһэ 5 чаастан Саха национальнай көрдөрөр компанияҕа прямой эфиргэ ыытыллыаҕа. Ол курдук бу өрөгөй проектпыт хаам хүрүн бириэһэ 5 миллион уу харчынан буолар. Өрөгөй оонньуу атын тэрээһиннэртэн биир сүрүн уратылаах, ол курдук биир тыһыынчаҕа өрөгөй билиэти атыылаһаҕын уонна көмүс салонугар чэпчэтии ылаҕын. Онон икки куобаҕы биирдэ тутар кыахтанаҕын. Бу ыам ыйын иккис күнүгэр буолар өрөгөй сүүйүүлээх оонньууга Киэргэ ювенир компания партнердар буолабыт. Онон буона бу маннык сертификаты ыллахтарына кинилэр буона 2005 чэпчэтии оҥоробут. Онон буона бу көхтөөхтүк бары кыттыҥ диэхпин баҕарабын. Уонна инники буна бу ыһыахтар буолалларынан сибээстээн бары киэргэл, бэйэҕитин маанылаан, күндүлээн диэхпин баҕарабын. Онон хас биирдии кыттааччыбытыгар барытыгар бириистээх курдук өйдөххө. Ол сертификат 30 августа дылы действуйдуур. Онуоха дылы успейдаан ол сертификаттарын туһаныахтарын сөп. Билиэттэр киин куорат бары киинэ театрын кассаларыгар, Киэргэ маҕаһыыҥҥа, Комсомольскай болуоссакка, атыы эргиэн кииннэригэр уонна улуустарга атыыланаллар. Сиһилии билсэр телефоҥҥут 894 270 96 15 Үлэ маай бырааһынньыктарын көрсө бааттаах барҕардын. Күндү көрөөччүлэрбит, үөрэх эйгэтигэр саҥа сонун сүүрээн киирдэ. Ол туһунан билигин биһиги кэпсэтиэхпит. Ол курдук учуутал уонна психолог идэтигэр үөрэнээччилэри бэлэмниир сонун бырагыраама туһунан биһиэхэ Дьокуускай алтыс нүөмэрдээх оскуолатын үөрэх ис хоһоонугар директоры солбуйааччыта, педагогика билимин хандьытаата Александра Егоровна Ушницкая ыалдьыттыы кэллэ. Түһэ сардана. Түһэ сырда ол Александра Егоровна. Дьэ бу сонун программа олохо киирэн эрэр эбит. Маныаха дьэ бу төгүрүк остуол буолан ааспыт эбит бу ыһаҥатыгар. Ол туһунан бу кэпсэтиибит саҕаланытар кэпсээн аһарын буоллар баһаалыста. Дьэ бүгүҥҥү биһи кэпсэтиибит араха үгүс төрөппүттэри, учууталлары уонна ордук тохсус кылааска үөрэнэр оҕолору интириэһиргэтэрэ буолуо дии саныыбыт. Оттон ааспыкка били солуннарга истэн баран нэһилиэнньэ сүрдээҕин ыйыталаһар, бу туох солун хайысха кэллэ, сиһилии билиһиннэрин диэн, онон дьэ бүгүҥҥү көрсүһүүбүт олус арааһа наадалаах буолара буолуо. Биһиги оттон билигин бары истэн билэн олорорбут курдук идэ талыытыгар элбэх боппуруос бар. Уонна киһи төһөнөн эрдэттэн идэтин эйгэтин булар даҕаны да бу оҕо Уонна кини бу идэҕэ өйүн-санаатын, бэйэтин сайдыытын таһымын кыралаан бэлэмнэнэн саҕалыыр даҕаны, биллэн турар, бу оҕо үөрэххэ киирэригэр элбэх үрдүк таһымҥа туттарсарыгар сайдыытыгар эмиэ сүрүн суоллара арыллар буоллахтара дии. Уонна дьэ аны үөрэнэ киирэн баран чопчу эрдэттэн былааннаммыт, сыал-сорук туруорбут оҕо үөрэҕин хаачыстыбата эмиэ атын. Онон дьэ билигин специалист учуутал киһи сүрүн сайдыытыгар уонна кини бу үлэлии кэлэн баран үлэтин ыарырҕаппакка эрэ хайдах эрэ олох солун саҥа таһымнаахтык үлэлиир исписэлиистэри бэлэмнээһиҥҥэ диэн туһуланар дьиҥинэн саамай сүрүн ис хоһооно. Онон дьэ бу төгүрүк остуол интириэһиргээн ыйыталаһаллар дии. Төгүрүк остуол бу ый саҕаланыытыгар буолбута. Бу төгүрүк остуолга биһиэхэ кыттыыны ыллылар уонна олох сүрүн иилээн-саҕалаан тэрээһинигэр улахан суолтаны уурдулар бу Дьокуускай куораттааҕы үөрэх управлениета уонна оттон бу үөрэх отделын бары салайааччылара кэлбиттэрэ. Ону таһынан биһиги биллэн турар саамай сүрүн үлэлэһэр үрдүк үөрэх тэрилтэтэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет. Ону таһынан бу биһиги куораттааҕы сүбэбит депутата кытта кыттыын ылла уонна оттон биллэн турар бэйэбит оскуолабыт салайааччылара. Инньэ хаһыс кылаастан оччотугар оҕо бэлэмнээх буолуохтааҕый уонна хаһааҥҥыттан бу бырайыак олоххо киириэҕэй? Биһиги бу бырайыакка сылы быһа күүстээх араас токкуйдарынан, сүбэлэһиилэринэн, араас хайысханан ырытан көрдүбүт. Дьиҥинэн бэлэмнэниитэ ааспыт үөрэх дьылыттан саҕаламмыта. Уонна бэлэмнэниитин биһи ыраах киэҥ эйгэттэн саҕалаабыппыт. Уонна чопчу дьэ бу бэйэбит оскуолабытыгар алтыс нүөмэрдээх Дьокуускайдааҕы орто оскуолаҕа бу программа олоххо киирэргэ бэлэм буолла диэн толкуйдаан сүбэлэһэн бараммыт ити төгүрүк остуолга кэпсэтиини таһаардыбыт сөп. Уонна манна биһиэхэ партнердар көмөлөрө улахан буолуо дии саныыбыт. Тоҕо диэххэ, ханнык баҕарар программа олоххо киирэригэр манна күүстээх тэрийэр команда, манна күүстээх ис хоһоонун ырытар, сүбэлэһэр, сүбэлиир-амалыыр үөрэх эйгэтигэр үрдүк араас үөрэхтэргэ үлэлии сылдьар салайааччылар, уонна оттон биллэн турар бэйэбит оскуолабыт иһигэр үөрэх хаачыстыбатын хааччыйар учууталларбыт, дьэ педагогическай кадрдарбыт суолталара олус уратылаах. Уонна манна дьиҥинэн оскуола бэйэтин условията, бу аҥардас көстөр көстүүтэ, ис-тас туруга барыта суолталаах. Киһи бу үөрэҕи хаачыстыбаҕа таһаарыан наадатыгар. Онон оскуолабытын биһи итиннэ бэлэмнээх диэн билигин өссө салгыы киэҥник толкуйданаммыт үлэбит бара турар. Манна киирэргэ хайдах былааннаах буоларый диэн. Партнердарбытын кытта салгыы билиһиннэрдэххэ, биһиэхэ бу бэйэбит университеппыт иһинэн чуолаан бу психология института уонна педагогический институт алын сүһүөх кылаас учууталларын бэлэмниир кафедрата саамай сүрүн партнердарбыт буолаллар сөп. Ону таһынан Москватааҕы государственный педагогический университет Самараҕа филиаллаах. Бу филиал биһигини бу Саха сирин учууталларын кытта оруобуна 10 сыл ыкса сибээстээхтик үлэлэһэн кэллэ. Биһиэхэ элбэх курстары кэлэн ыытан барбыттара. Онон бу Саха сирин уратытын, Саха сирин оҕолорун хайдах аһылгы үлэлэһэн кинилэр киэҥ эйгэҕэ тахсар суолларын-истэрин барытын наһаа үчүгдүк билсэн, биһини кытта мэлдьи үлэлэһэллэр. Бу университет филиала биһиэхэ эмиэ сүрүн күүс буолар. Ол курдук оҕолор стажировкаҕа барыахтара. Араас бу Россия таһымнаах университеттар олимпиадаларыгар кыттаннар бэйэлэригэр сөптөөх бааллары эрдэттэн ылан иһиэхтэрэ, конференцияларга кыттыахтара уонна тиийэн чуолаан университеттарга кылгас кэмҥэ үөрэнэр условияларын эмиэ тэрийиэхпитин баҕарабыт. Билэн туран манна төрөппүт өттүттэн улахан өйөбүл уонна оттон төрөппүт өттүттэн маннык биһиэхэ эрэнии санаа наада. Биллэн турар, оскуола бары условиятын барытын бу Дьокуускайдааҕы үөрэх управлениетын көмөтүнэн, кинилэр сүрүннээһиннэринэн биһи бииргэ программаны билигин дьэ оҥоро сылдьабыт сөп. Манна туттарсар инниттэн биһиэхэ оттон биллэн турар оҕо тохсус кылааһы бүтэриэн наада. Төһөнөн ситиһиилээхтик бүтэрэр уонна сүрүн предметтарга математикаҕа, нуучча тылыгар, биологияҕа, обществознанияҕа билиитин таһыма төһөнөн дириҥ даҕаны да биһиэхэ кэлэн үөрэнэригэр киниэхэ ордук үчүгэй буолар сөп. Тоҕо диэтэххэ ити биһи киирэр экзамеҥҥа тута бэлэмнээн барабыт кинилэри. Уонна манна оҕолорго эрдэттэн биһи оттон интириэһиргээччилэр биһиэхэ сибээскэ хаһан баҕарар тахсыахтарын сөп, бэйэбэр чуолаан даҕаны тахсыахтарын сөп, араас социальнай каналга барытыгар биһи кэпсии олоробут. Уонна оттон сүрүн киинниир бу үөрэх управлениетыгар, биһи оскуолабыт электроннай почтатыгар ыйыталаһаннар суруйуохтарын эмиэ сөп. Манна ким барыта кэлэн киирэргэ баҕатын биллэриэн сөп. Республика ханнык баҕарар улууһугар учутал буолуон, чуолаан алын сүһүөх кылааһы үөрэтэр учутал уонна психолог идэтин баһылыан баҕалаах оҕолор дьиҥинэн аҕыйаҕа суох буолуохтаахтар сөп. Уонна туох төрөппүттэр отон интэриэһиргээн ыйытыылара үгүс буолуотун Кинилэр саамай бастакынан Олорор олорор дьэнэн хааччыллыы бу уопсай дьиэ дуу. Ити вопрос буоллаҕына, ох биһи олорор дьэнэн хааччыйынан олох итиннэ ылсар ылсар биһиги оннук киэҥ эйгэбит суох, оннук условиябыт суох эрдэттэн этэбит. Манна сүрүннээн оттон куорат оскуолатын оҕолоро элбэхтик биһиэхэ кэлэллэрэ булан сабаҕалыыбыт. Оттон улуустан кэлээччилэр манна ол өттүн бэйэлэрэ тэринэллэр сөп. Уонна биһиги биир саамай сүрүн партнердарбыт Казаньнааҕы федеральный университет уонна бу Санкт-Петербурдааҕы государственный университет буолаллар. Онон оттон убаастабыллаах төрөппүттэр, учууталлар, үөрэнээччилэр бу информацияны интириэһиргиир буоллаххытына, биһиэхэ сибээскэ тахсын уонна оттон билиҥҥэттэн бэлэмнэнэн, ыйыталаһан биһиэхэ туттарсан киирэргэ былаан оҥосторго арааһа бириэмэ тиийэн эркэллэ быһалаах. Оннук анаачу бу оскуола эрдэхтэн бу инники идэлэрин талан туран эрдэттэн бэлэмнэ үөрэтэллэр олус үчүгэй. Оннук эрдэттэн былааннаммыт оҕо. сайдарыгар бу икки сылга улахан кыах бар. Уонна биһи кинилэри студенныларын тухары уонна үлэлиир үлэлиир бастакы түөрт сылларыгар сопровождение оҥорор программа оҥорон тахсабыт. Александр Горовна махтанабыт. Бүгүн кэлэн сиһили кэпсээн баһаран биэрбиккэр, дьэ буһунун программа олоххо киирэн биллэн турар инникилээх буоларгар баҕарабыт, ситиһиилэри баҕарабыт эйигин эрэйдээн бу кэлиэгэлэргэр. Махтал. Махтанабыт. Таатта улууһун Ытык Күөлүгэр үлэлиир Таатта литературнай художественнай музей быйыл сүрбэ сылын бэлиэтиир. Ааспыкка Хадаайы музейын билиҥҥи үлэтин туһунан билсибит буоллахпытына, бүгүн биһиги саамай сүрүн экспонаттарын туһунан билсиэххэ. Таатта литературнай-художественнай музей саамай кырдьаҕас экспонатыгар кэлэн турабыт. Ол курдук, бу дьиэ турбута 170 сыл буолбут. Аҕабыт Дмитриан Попов бу Таатта сиригэр кэлэн үөрэҕи тарҕатан бу дьиэ иһигэр олохтоох оҕолору сырдыкка, үчүгэйгэ үөрэххэ үөрэппитэ биллэр. Бу дьиэҕэ үөрэммит дьоннортон биирдэстэринэн Анемподист Иванович Софронов Алампа буолар. Хадаайы музейын биир саамай кырдьаҕас экспоната киһи соһуйуон иһин кимнээҕэр бөҕөтүк, сэнэхтик турар эбит. Бу музей үлэһиттэрин өттүттэн улахан болҕомто, көрүү-истии баарын чопчутук туоһулуур. Бу кабар экспонаттар бэйэлэрэ дириҥ историялаахтар, туһунан күндү суолталаахтар. Холобура, классик суруйааччы, саха литературатын төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ Анемподист Иванович Софронов Алампа көмүс уҥуоҕа музей биир саамай ытык сирдэринэн буолар. 2012 сыллаахха Алампа Хопуронов көмүс уҥуоҕа Дьокуускай куораттан Вилюйскай кладбищеттан көһөрүллэн кэлбитэ. Нөҥүө сылыгар 13 сыллаахха Красноярскайга олорор Василий Яковлевич Сивцев Отур Хелис скульпторбыт бу бронза материалтан маннык памятник оҥорон таһаарар. Тула өттүгэр ырыаҕа ылламмыт үрүҥ туллуктар, хаҥас өттүгэр саҥардыллыбыт Ытык Күөллээҕи таҥара дьиэтэ, уҥа диэки үөрэммит оскуолата, онтон иннигэр төрөөбүт-үөскээбит Тааттатын үрэҕэ. Алампа үрдүк аатын үйэтитэр үлэ бу музейга үрдүк таһымнаахтык барбыт диэн бэлиэтиэх тустаахпыт. Онтон түмэл саамай кэлиҥҥи экспонатынан икки улуу суруйааччыны таһаарбыт Неустроевтар алаһа дьиэлэрэ буолар. Үһүс классик суруйааччыбыт Николай Денисович Неустроев дьиэтин 2015 сыллаахха улуспут баһылыга Михаил Михайлович Соров бу үс классик суруйааччы дьиэлэрэ-уоттара литературнай музейга баар буолуохтаах диэн сыалтан төрөөбүт дойдутугар аймахтарын тиийэн көрсөҥҥүт сөбүлэҥнэрин ылаҥҥыт ыллаххытына бу көһөттөрүн аҕалыыны барытын оҥоруом диэн эппитин быһа гыммаккабыт Владимир Дмитриевичтыын директорбынаан Уус-Тааттаҕа айаннаппыппыт. Онно тиийэммит Клавдия Ивановна Неустроева диэн бу Неустроевтар сыдьааннарын көрсөммүт дьиэҕэ дьиэ көһөттөрөн музей территориятыгар баар буоларын ситиһэн кэлбиппит. 2015 сыллаахха дьиэни Дьүлэй нэһилиэгиттэн анал биригээдэ кэлэн тутан саҕалаабыт уонна нөҥүө сылыгар 2016-ҕа музей төрүттэммитэ 15 сылыгар үөрүүлээхтик арыйбыттар. Арыллыыга биллиилээх суруйааччылар биир дойдулаахтара уонна чугас аймахтара Екатерина Васильевна Максимова ыалдьыттаабыттар. Екатерина Васильевнаны тоҕо аҕынным диир буоллахха, бу Неустроев Москватааҕы Брюсов аатынан литературнай музейга үөрэнэ сылдьан илдьэ кэлбит олох бэйэтин биир ытык малынан буолар. Ол Екатерина Васильевна кэлэн дьиэбит арыллыытыгар кыһыл лентаны Михаил Михайловичтыын уонна Владимир Дмитриевичтыын арыйсыппыта. Онтон бу биир ытык бэлиэ остуолу көрдөрүөхпүн баҕарабын. Ол курдук Клавдия Ивановнаҕа ыалдьыттыы тиийэн сөбүлэҥмитин ыла тиийбиппитигэр биһиги музейбыт иннинэ улууска кыраайы үөрэтэр музей диэн баара. Ол онно 85 сыллаахха аҕалан бу остуолу туттарбыт. Бу остуолу өйдөөн-дьүүллээн көрөөрүн, тулатын барытын туох бэлиэлэр туоһулуу туралларын диэбитэ. Ону кэлэммит көрдүбүт, бу төрүччүлэригэр Неустроевтарга Юрий Иванович Васильев Дьаргыста үлэлэспитэ. Ол бу филологическай наука доктора бу төрүччүнү оҥорон таһаарбытын күөх ынды Неустроев диэн кинигэтинэн тэҥнээн көрбүппүт. Бу остуол бу суруйааччыларбыт төрүччүлэрин кэпсии турар остуолунан буолар. Таатта литературнай-художественнай түмэл бу эрэ экспонаттарынан муҥурдаммат. Аһаҕас халлаан анныгар үлэлиир Сахабыт сирин биир бастыҥ музейа 20 сыл иһигэр саамай ураты, соһуччу экспонаттары мунньан сылтан сыл ыалдьыттары көрсөр, литература историятын билиһиннэрэр, аатырбыт суруйааччылар албан ааттарын үрдүктүк ааттатар. Аскалон Семенов, Арсен Степанов, Саха телевидениетэ, Ытык Күөл, Таатта. Ытык Күөлгэ ити курдук осколон сэминэ биһи кэрэспэндьиэммит тиийэ сылдьан устубут бэрт интэриэһинэй сюжетын көрөн истэн аастыбыт доҕоттор. Дьэ уонна билигин биһиги Семен Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһатын редактора Туяра Федорова биһиэхэ саҥа кинигэлэрдээх уонна дьэ бу сонун аахсыйалар тустарынан кэпсии ипсии кэллэ. Үтүө сардан Туяра. Дорообо. Дьэ бүгүн кинигэлэргин туппуккунан итиэн оттон бу биһиэхэ остуолбутун тупсара түстүн. Баһаалыста кэпсиргэр. Бүгүн бу аан дойдуга кинигэ күнэ онно ааптар быраабын күнэ бэлиэтэнэр. Онно олоҕуран айар кинигэ кыһата ааҕааччыларбытыгар кинигэни таптааччыларга сүрдээх үчүгэй бэлэх оҥорор. Бүгүн хассан муус устар сүрбэ үс сүрбэ түөрт күннэригэр эрэ кулинария кинигэлэригэр Иисус алыба сериянан тахсар кинигэлэрбитигэр уонна оҕо ааҕар кинигэлэригэр биоһон бырыһын чэпчэтии биллэрдэ. Ону таһынан аха кинигэ сыанатын аҥаара. Ону таһынан туох сүрбэ сыллаахха диэри тахсыбыт кинигэлэргэ бараларыгар эмиэ сүрбэ бырыһын чэпчэтии. Сөп. Куорат маҕаһыыннарыттан хэттэ мөһөөх холкуобайтан үрдүк сыананы ыллаххына босхо кинигэ бэлэх ууналлар. Онтон талаҕын өссө. Онтон улуус маҕаһыыннарыттан биэс мөһөөхтөн үрдүк кэтластаххына эмиэ кинигэ талаҕын. Акция. Дьонон күндү көрөөччүлэр бу аны үтөҕө кинигэ күнүгэр эһиги бүгүн бояр кинигэ лааппыларыгар тиийэҥҥит дьэ кинигэ тылын диэн сүбэлиибит. Дьэ бу кинигэ да билэр кири хотуйара. Аха, бу саҥа кинигэлэр кэпсиэм этэ. Саха тылын үөрэтиигэ көмө табылыссалар диэн. Алын кылаас сүһүөх оскуола оҕолоругар маҥнайгы кылаастан төрдүс кылааска диэри саха тылыгар баар быраабылалар бары табылыссанан киирдилэр. Сүрдээх төрөппүккэ сүрдээх үчүгэй кылаастарга диэри сүрдээх улахан көмө буолуо этэ. Алпабыыттан, дорҕооннортон саҕалаан ньиргиэрэдээх, ньиргиэрэ суох дорҕооннор иһин бары табылыссанан бэриллэллэр. Киһи көрө түстэ даҕаны өйдүү түһэр, судургутук Ылынарыгар судургу диye. Түһүктэр, түһүктэр ити саамай оҕолор ыарырхатар туохтара ди падежтар ол түһүктэр. Тыл суолтата сомоҕо домох. Барда Көмө пособие курдук буолар буллаа дьэ. Урок ааҕарга, дьиэҕэ үлэни толорорго дьэ аналлаах үчүгэй кинигэ. Көмө. Төрөппүккэ сүрдээх улахан көмө. Учутал даҕаны туһаныан сөп. Оннуга. Онтон, онтон буоллар бу Наталья Михалева Сайа саҥа кинигэтэ таҕыста Уйгур диэн. Бу кинигэ буоллар тугугар таһан өйдөөн көрүн диэхпин баҕарабын сөп. Тоҕо кини хараный? Хаайтарбыт хаайтаран олорор. Сибэкки туох хатыылаах борбулуоханан сабыллы тардыллыбытый ди. Хара диэн ити сэрии аҕа дойду сэриитин кэмэ кэмин бэлиэт кутурҕан өлүү сүтүү туга бэлиэтэ буолар сөп. Онтон ити сибэкки буоллар туох тап тап сарыада диэн сунтаарга үүнэр сибэкки сөп. Туох таптал бэлиэтэ. Бу уйгур диэн киһи кини онно иэйэ диэн кинилэр тапталлара дьиҥнээх олоххо буолбут түбэлтэ сэһэн буолан таҕыста. Ону өссө алаадьы диэн эмиэ сэһэн киирдэ. Ол алаадьыга кырачаан хэттэ хастаах бүөккэчээн ийэтинээн хоргуйан өлөллөр. Ол туһунан сүрдээх сэрии иэдээнэ кэпсэнэр. Дьэ. Ити кинигэҕэ. Дьиҥ олохтон. Дьэ бу хаамы хүрүмүтэр кэлии буола. Дьэ бу буоллар саамай Кырадаһын абылаҥа диэн Дария Семеновна Козлова Арассыыйа норуотун Саха Республикатын норуотун маастара. Бүгүҥҥү күҥҥэ бу Саха сиригэр кини соҕотох Арассыыйа норуотун маастара диэн истинээччи. Сөп? Бу кинигэ эбит буоллар... Дьэ мантан туора түһээри гынар бу. Выкройкалаах. Мария көдүрүөмэ билигин. Кинигэбитигэр так Дарья Семеновна буоллар эдэр сааһыттан иис абылаҥар ылларан бу билиҥҥээҥи диэри кырадаһынтан кыбытан аттаран тигии туһунан бу кинигэтигэр сүбэлэрэ малара кистэлэҥнэрэ киирдилэр сөп Өҥ дьүһүн дьүөрэлэһиитин кытта этэрэбитти олох сүбэлэрэ малара бу бу үлэлэрэ бу маннык чаппарааҕы тигиэххитин баҕарар буоллаххытына дьэ дьэ бу кинигэ аха көмө буолар бу көмө буолар сөп ыйан кэрдэн биэрэ булла быыкарайкалаах быыкарайкалаах быыкарайкабыт болар дьиҥ кээмэйинэн бэриллэр сөп бу боллар кычым онно нэмиэт туга. быыкарайката, онто ити эргиттэхпитинэ чаппараахпыт көстүөҕэ. Чаппараахпыт аҥаара бэриллэр. Бу сүрдээх улахан аха. Ол аҥаара манна эмиэ баар дии. Бу бол аха ити кинигэбитигэр бу чаппарааҕы дьэ маннык кыбытан аттаран тигэн таһаарарга практическай аха сүбэлэри биэрэр. Сүбэлэри биэрэр дии. Онно боллар саамай сүмэтэ диэн туохха сытар. Бу кыбытан аттаран тигии сиигэ бу көбүс көнө дии. Олох аккуратнай баҕайы. Ол сиги хайдах тигэн таһаарарга быһааран, кэпсээн көрдөрөн биэрэрди. Хартыскаҕа хардыыларынан көрдөр. Туйаараҕа махтанабыт. Бу сырда кэлэҥин наһаа үчүгэйдик дьэ хаҥа кинигэлэр тустарынан биһиэхэ кэпсээбиккэр, сырдаппыккар. Наһаа үчүгэй. Кэлэр бээтинсэ күн эмиэ айар кинигэ кыһатыттан биһиги күүтэбит. Бу курдук саҥа кинигэлэри, сонун проекттары, акциялары кэлэн кэпсиргитер махтанабыт. Күндү көрөөччүлэр, билигин салгыы эһиги бу дьэ Саха сирэ сүрбэ сыл сүрбэ биир үйэҕэ рубрикабытын салгыыбыт. Маныаха бу нэдиэлэҕэ республикаҕа физкультура уонна спорт сайдыытын кэпсээн кэллибит. Бүгүн Саха сирин киэн туттуутун марафонец, тренер Татьяна Жиркова туһунан интэриэһини чахчылары эһиэхэ сырдатабыт. Дьэ, онон Татьяна Жиркова туһунан кэлэр материалга көрүөххэ. Аан дойду аҥарын сүүрбүт Татьяна Жиркова спорт историятыгар соҕотох ультрамарафоҥҥа аан дойду үс төгүллээх чемпиона. Татьяна Жиркова бастакы көмүс мэтээлин 32 саһыгар ылары ситиспитэ. Онно кини 100 километры 7 чаас 10 мүнүүтэнэн сүүрэн кэлбитэ. Оччолорго Татьяна Юрьевна идэтийбит спортсмен буола илигэ, суһал көмөҕө фельдшерынан үлэлиирэ, икки уолун көрөрө. Саҥа саҕалаан эрэ спортсмен сүрүннээн салгыҥҥа дьарыктанара. 45 градус тымныыны аахсыбакка кыһыннары сүүрэрэ. Онтон аан дойдуга, Европаҕа кыайыылар саҕаламмыттара. Татьяна Юрьевна 42 сааһыгар спортивнай карьератын түмүктээбитэ. Билигин тренер быһыытынан үлэлиир, саҥа көлүөнэ чемпионнарын иитэр. Саамай биллэр иитиллээччитинэн марафоҥҥа Россия биэс төгүллээх чемпиона Сардана Трофимова буолар. Күн сирин күндүтүн барытын уунаммыт, айылҕа кэрэтин кэрэхсии сэргэммит, тыл арас сүмэтин хоһуйа туойуммут алгыстаах санаабытын эһэхэ ыытабыт, өссө да күлүтүү хасыырданан. Оннук алгыстаах хасыардаҕа таһиэхэ, чэгиэн, чэбдик буоларгар баҕарабыт, куруутун даҕаны санаабаккыт, сатанан табыллан истиҥ билигин, хасыардааҥы күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайты суруйан ыытарынан, бүгүн сарсыарда 6 чааска бүгүн күнүс температура хайдах буоларын эһиэхэ сырдатыым. Киин улуустарга бүгүн 1 градус тымныы, Илин эҥэргэ бүгүн күнүһүн 2 градус сылаас, соҕуруу улуустарга бүгүн 1 градус тымныы, Бүлүү бөлөх улуустарыгар бүгүн күнүс 1 градус тымныы, Өлүөнэ алын тардыытынан күнүһүн 2 градус тымныы, Арҕаа улуустарга күнүһүн бүгүн 1 градус сылаас, Халыма Индигир улуустарыгар бүгүн бүгүн күнүһүн 2-10 градус тымныы, Дьааҥыга хасыар бүгүн күнүс 5-10 градус тымныы, оттон хотугуларга улуустарга бүгүн күнүһүн 4-9 градус тымныы буолуо диэн сабаҕалыыллар. Дьокуускай куоракка бүгүн күн устата соҕуруу арҕааттан сөкүүндэҕэ 6 күүһүрэр түгэнигэр 11 миэтэрэ түргэннээхтик үрэр тыаллаах буолуоҕа күнүскү температура муҥутаан 1-3 градус сылаас буолара күүтүллэр. Сааскы чаҕылхай күннэн өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Билигин өссө төгүл эһиэхэ анаан сарсыардааҥы сонуннар. Эһиги сахалыы сонуннары көрөҕүт. Биэриини Алексей Семенов ыытабын. Дорооболоруҥ. Хаҥалас улууһун бөрөһүттэригэр булка көҕүлүүр төлөбүрдэрин сууматын улаатыннардылар. Бу туһунан СИА иһитиннэрэр. Бөрө ахсаанын сааһылыыр сыалтан 2021 сылтан биир бултаммыт адьырҕаҕа төлөбүр суумата эбии 5 тыһыынча солкуобайынан эбилиннэ. Өскөтүн эрдэ биир аһыылаахха 10 тыһыынча солкуобай эбит буоллаҕына, билигин 15 тыһыынча солкуобайга тэҥнэстэ. Маннык быһаарыы улуус сэбиэтин депутаттарын мунньаҕар ылылынна. Улуус бюджеттэн бу сыалга анаан 285 тыһыынча солкуобай көрүлүннэ. Хамыыһыйаны аҕыс бөрөһүт аастаан, кинилэр 19 адьырҕаны бултаатылар. Тус хоту баар уонна ыраах кырыы бөһүөлэктэргэ биэрэпис былааннаахтык барар, муус устар ыйга 15 улууска нэһилиэнньэ ахсаанын уонна олоҕун-дьаһаҕын таһымын чуолкайдыыллар. Мантан аҕыс бөһүөлэк олохтоохторун барыларын хабан чахчылары түмэллэр. Биэрэпиһи ыытааччыларга нэһилиэнньэ утары барар буолан, билиҥҥитэ былааннаммыттан 68 бырыһыана туолла. Онтон уот учуот кэмигэр олохтоохтор 33 ыйытыыга хоруйдууллар. Мантан уон боппуруоһа олох-дьаһах туһунан буолар. Холобур, хайдах дьиэҕэ олороҕун, тугунан оттуллар, толору хааччыллаах дуу, суох дуу. Уопсайынан бу ыйга 46 тыһыынча киһи биэрэпискэ хабыллыахтаах. Хоту улуустарга, ыраах сытар улуустарга переписпит урукку курдук ньыманан ааста, ол аата кумаахыннан. Ол гынан баран бу планшеттар онно уже кэллилэр, ол иһин онно переписчиктар планшеттары боруобалаан көрдүлэр. Уонна оценкалара үчүгэй, бу сразу контроль тахсан онно үчүгэйдик киллэрэн уточняйся гыналарын онно көстөр диэн. Үстэриттэн 16-ларыгар диэри саастаах оҕолоох соҕотох төрөппүттэр эбии төлөбүрү ыларга сайаапканы дистанционно оҥоруохтара. Санатабын, бу нэдиэлэҕэ дойду президенэ үгэскэ кубулуйбут туһаайытыгар оҕолорун соҕотох көрөн олорор төрөппүттэргэ ыйын аайы 5 6 мөһөөх бион солкуобай аныыр туһунан эппитэ. Билигин үлэ министиэристибэтин өттүттэн бэрт кылгас кэмигэр сайаапканы хайдах биэриигэ быһаарыылары тобулохсуохтара. Сүрүннээн эбии төлөбүргэ дьиэ кэргэн дохуота биир киһиэхэ тиксэр олорор кээмэй алын кирбиититтэн аҕыйах буоллаҕына биирдэ көрүллэр. Ону сэргэ суут быһаарытынан алимент ыла олорор буоллаҕына биирдэ маннык өйөбүл оҥоһуллуохтаах. Российскай Федерация президент Владимир Путин көҕүлээһинэн куттала суох уонна хаачыстыбалаах суоллар национальнай проект чэрчитинэн атырдьах ыйыттан киин куорат Ленин аатынан проспегын капитальнай өрөмүөнэ саҕаланыаҕа. Бэдэрээччит быһаарыллыар диэри аттарар үлэлэр толоруллуохтара, тас сибээс линияларын, светофор үлэлэрин эрэһиимин уларытыахтара. Проспект капитальнай өрөмүөнэ быйыл атырдьах ыйыгар Кулаковскай аатынан аатынан уулуссаттан саҕаланыаҕа. Ону тэҥэ Кулаковскай уонна Киров аатын уулуссалар участоктарыгар ыытыллар өрөмүөн сатыы дьоҥҥо мэһэйдиэ суохтаах. Онтон Аммосов, Киров уонна Ярославскай уулуссалар холбоһор сирдэригэр прикромочный проток тэриллиэҕэ. Чуолаан Кулаковскай уулуссатыгар ууну ыраастыыр станция уонна күөлгэ уу хачайдыыр станция оҥоһуллуо. Бу чааска сонуммут итинник кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэр, дьэ курдук биһиги хасыырдаан хоһунуннары эһиэхэ сонун сулууспатын үлэһиттэр бэлэмнээн таһардылар, кинилэргэ махтал буоллун. Дьэ уонна хасыырдаттан сырдык ыралаах сылдьыҥ, билигин уонна дьэ бу хасыырда биһиэхэ сулустарбыт тугу сүбэлииллэрин, түстүүллэрин билигин болҕойон көрүөххэ. Хой бэлиэлээхтэр тус олоххор үчүгэй уларыйыы күүтэр иллэҥ кэмҥэр сөбүлүүргүнэн дьарыктан, онтон эн олус дуоһуйуоҥ. Оҕус бэлиэлээхтэр ис кыаххын толору туһан, болҕомто киинигэр сылдьаҕын, ситиһиилээххин. Өр кэм өрө көтөҕүллүбүт турукка сылдьыаҥ. Игирэлэр хобу-сиби тарҕатыма, истиҥ сыһыан тиийбэтиттэн санаарҕыыр эбиккин. Ол да буоллар, ардах кэннэ кустук тахсар. Араак бэлиэлээхтэр кыраттан да үөр-көт, барытыгар үтүө өрүтүн көрө үөрэн, таптыыр киһигин кытта үгүстүк бииргэ буол. Хахай бэлиэлээхтэр интэриэһинэй билсиһии сэргэ хайан күүтэр, солоҕор үрдүһүккүн, үлэҕэр хайҕаныһыккын. Кыыс бэлиэлээхтэр кыыһырыаҥ, ыгылыйыаҥ, сыыһа-халты туттуоххун сөп, онон барытыгар сэрэхтээх буол. Сорох дьон соруйан кыыһырда, үлэҕиттэн аралдьыта сатыыр курдуктар. Ыйааһын бэлиэлээхтэр бэйэҕэр эрэ эрэн уонна итэҕэй. Тулалыыр дьонуҥ эн тускунан туох санаалаахтарын болҕой. Скорпион бэлиэлээхтэр барыстаах этии киириэҕэ эбии дохуоттанар туһунан толкуйдан, үгүстүк үлэлиэххин уонна үөрэниэххин наада. Охчут бэлиэлээхтэр баар ыарахаттары, кыһалҕаны туоратарга дьаныардаах буолуоххун наада, күүскүн-уоххун барытын түмэн бу боппуруостары быһаара оҕус, уһатан-кэҥэтэн эрэйи көрүмэ. Чубуку бэлиэлээхтэр күүстээх үлэ күүтэр, оччоҕо эрэ сыалгын-соруккун ситиһиэҥ. Ким эмэ көмөҕө наадыйдаҕына туох баарынан көмөлөһө сатаа. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр олус элбэх дьыаланы быһааран сүргэн көтөҕүллүө, санааҥ чэпчиэ, сүпсүлгэннээх күннэр туруохтара. Балыктар, таптыыр киһиҥ эн болҕомтоҕун эрэйэр, кыра да истиҥ сыһыантан кини олус дьоллонуоҕа. Киинэҕэ сылдьыҥ, үгүстүк дьаарбайыҥ. Күлэ-үөрэ мичилийэ сылдьыҥ уонна дьэ биһиги республикабыт күнүн көрсө Таптыыбын Сахам сирин диэн ырыанан челлендж ырыа күрэҕин салгыы ыытан иһэбит. Онуоха дьэ кыттааччылар бэйэҕит сайаапкаларгытын эһиги ыытын иһиҥ. Билигин биһиги Чурапчы улууһуттан Дмитрий Коркин аатынан спортивнай, олимпийскай орто оскуолатын эдэр учууталлара Сиккиэр ансамбл толорууларыгар бу ырыаны көрүөххэ. Таптыыбын кылгас сайында Күндү көрөөччүлэр, дьэ курдук биһиги Чурапчыттан ити флешмобпутар кыттыбыт кыттааччыларбыт ыыппыт видеоларын эһиэхэ анаан көрдөрдүбүт. Онтон билигин саҕалга эһиэхэ биир сонун. Бүгүн бээтинсэ күн, онон спорду таптааччылар, сүгүрүйээччилэр бүгүн киэһэ бука бары күөх экраннарбытынан, интернетинэн даҕаны буоллун киирэммит. Уолбутугар Василий Егоров кыалдьыаххайын, кини бу кубок губернатора диэн Санкт-Петербурга бүгүн бу неделя устата ыытылла турар. Маныаха кини бүгүн биһи бириэмэбитинэн 10 чааска таххан бу финал аҥарыгар эргиргэр киирсиэҕэ. Кини утары бу Махмуд Сабырхан диэн Казахстантан сылдьар боксер утары тахсыаҕынан бу биэһиники киилэҕэ полуфиналы эһиги бүгүн киэһэ 10 чааска бу спорт Якутия суруйарынан көрүөххүтүн сөп ВКонтакте диэн сыһыарыыга итиэннэ бу Ютубка Петербургскай Федерация бокса диэн каналлаахтар эбит. Онно киирэн булуҥ. Уонна оттон финаллары матч боец диэн бу канал сырдатыаҕа диэн этэллэр. Онон дьэ бүгүн бука бары саха сирэ спорду таптааччылар уолбутугар киэһэ 10 чааска Көрөөрү. Көрүөххэ. Сөп. Дьэ, салгыы барабыт. Бүлүү улууһун Лөкөчөөн нэһилиэгин олохтооҕо Феодосия Григорьева Оскуола оҕолорун иис куруһуогар уһуйар ол курдук эбии үөрэхтээһин педагога кылтан, тирииттэн араас киэргэллэри, олбохтору, онтон даҕаны атыны тигэргэ үөрэтэр. Кини маннык сатабылы араас маастар-кылаастарга сылдьан баһылаабыта. Уран тарбахтаах Феодосия Афанасьевна бэйэтэ оҥорбут, тикпит оҥоһуктарын туһунан билигин сиһилии кэлэр сюжекка көрүөххэ. Оттон мен бу сахалыытынааҕынан өбүгэлэрбит туттан кэлбит иһиттэрин сөрүөлэрин тэллэххынан уонна бу араас кыбытыктарынан, бу мойтуруктарынан тигэрбин астынабын. Сылгы сиэлиттэн, кылыттан дьарыктаммытым. Телевизорга көрөммүн дьоннор бу таах быраҕыллар ылан хаалар эбит диэммин туһаҕа таһаарарыбын босхо быһытар эбит диэммин дьарыктаммытым. Оттон бастаан мин дьарыктанарбар массажердарынан, кээнчэлэринэн саҕалаабытым, тымырдайдарын өрбүтүм. Онтон бу кэлин бу улахан сөрүөлэргэ сөрүөнү оҥорор буолбутум. Онтон кылтан кылтан сиэлтэн холобура хаамай үлэлээҕэ диэн саамай сууйааһына, тарааһына, өҥүн наардааһына. Онтон атын оттон иһин киһи бэйэтэ иннэннэн буолбакка хатыллан үрүллэр буолан чэпчэки буолар. Кыбытыгы эмиэтин сэргээммин, маастар-кылаас ыламмын, чэ кыбытыгынан дьарыктаныам диэммин бу аҕыйах кыбытыктары аспытым. Дьон туоһунан тигэрин көрөммүн эмиэ туоһунан тигэн көрбүт киһи диэммин эмиэ туос тигин тигиннэн саҕалаабытым. Онтон ол туос буолан наһаа үлэлээх кыл хатыаххын наада, туосканы ыраастыаххын наада. Саһыл кутуруктарынан, киис кутуруктарынан моойторук эмиэ оҥорон көрбүт киһи диэн былыр биһи өбүгэлэрбит кэргэттэригэр бултуу баралларыгар сүнньүлэрэ, күөмэйдэрэ тоҥмотун диэн харыстаатын диэннэр кинилэр бу туһа таһаараллар эбит. Оны биһи баланы билигин холобура шарфик паана эбит. Былыр была кинилэр маннык кыыл кутуругуттан шарфик оҥостоллор эбит. Инникитин оттон мин билигин бу дьарыкпын олох бырахпаппын. Биир күн истэмэтэхпинэ мен холобура туоҕам эрэ тиийбэт курдук. Дьэ тугу эрэ тикпит киһи, тугу эрэ саҕалаабыт киһи диэммин куру онтугабын саныы сылдьабын диэбит курдук. Уонна там оскуола оҕолорун үөрэтэрин быһыытынан мен куруук куруук иннэлээх аппын куруук тута сылдьабын. Күндү көрөөччүлэр, ити курдук биһиги дьэ бу Бүлүү улууһун Лөкөчөөн нэһилиэгин олохтооҕун Феодосия Григорьева туһунан көрөн билэн истэн аастыбыт махтал буоллун. Билиэн көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү күҥҥэ бу хасырда саха сатаабата суох кэрчиккэ ким кэлэн дьэ ыалдьыттыыра буолуй диэн кэтэһэн олорор буолуохтааххыт. Билигин биһиги биир идэлээхпит Софья Наумова быһа сибээскэ холбонор. Дьэ уонна бүгүн туох туһунан кэпсэтэллэрин туһунан биһиэхэ кэпсиир. Софья тылы эйиэхэ биэрэбит. Сиэмэттэн тыллан үүнэр сибэккигэ, оҕуруот аһыгар киһиэхэ курдук харыстыбыллаахтык сыһыаннаһыы уонна үөрэтии хайаан да наада оччотугар эрэ өлгөмүөнүнү ылыахпыт. Бу сарсыарда биһиги Хатас орто оскуолатын агрокуб научнай үөрэтэр лабораторияҕа кэлэн турабыт. Дьэ бу сарсыарда биһиги көрөөччүлэрбитигэр анаан олус интэриэһинэй теманы арыйыахпыт. Онуоха Тамара Васильевна, Матрена Васильевна дьэ бу сарсыарда биһиги тугу кэпсэтиэхпитий? Бүгүн биһи эһиэхэ морковнай помидор туһунан кэпсиэхпит, кинини хайдах көрүү-харайыы туһунан уонна буллана гибриднай петуниялар сиэмэттэн тахсаллара олус ыарахан, ол иһин кинилэри хайдах элбээтиннэрэн тиэргэммитин киэргэтэргэ череноктааһын туһунан көрдөрүөхпүт уонна франбот диэн үүнээйини олордор робот туһунан сырдатыахпыт. Аҕыйах мүнтэннэн быһа холбонууга тахсыахпыт, онон күндү көрөөччүлэр күөх экраҥҥытын араарымаҥ, көрсүөххэ диэри аҕыйах мүнтэннэн. Софияға махтанабыт, онон дьэ дьиэ хаһаайкалара дьэ курдук бүгүҥҥү күҥҥэ эһиэхэ аналлаах бэртээхэй биэрии буолара, ону кэтэһээриҥ. Күндү көрөөччүлэр, биһиги салгыы баран иһэбит. Кинигэ киһи олоҕун уларытар кыахтаах, онуттан сөбүлэһэр буолуохтааххыт. Кини үтүө сүбэһит, кэпсээннээх, доҕор, мындыл, мындыр учуутар, учуутал кэриэтэ. Кинигэттэн олох хайа баҕар хайысхатыгар сөп түбэһэр туһалааҕы ылыахха сөп. Манныттан эмиэ сөбүлэһэҕит. Дьокуускайга кинигэ маҕаһыын элбэх, ону кытта ааҕааччы өссө элбэҕи буолуо дии саныыбыт. Ол курдук Дьокуускайдааҕы кинигэ маҕаһыын салайааччы Тайсыына Сырабааска өрөбүллэргэ ханнык кинигэни ааҕыахха сөбүн туһунан кини сүбэлиир-амалыыр, онон көрүөххэ-истиэххэ, туска туһаныахха. Бастакы книга Капсихмаровын маннык Пиксар диэн книга. Бу книгаҕа холобур элбэх киһиэхэ туһала дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ бизнес эрэ туһунан буолбакка, олох туһунан. Холобур олоххо хаддах иэйиини буларга, хаддах олоххо маннык орто суолу буларга диэн туһунан бу книга. Түргэн ааҕыллар. Саамай сөбүлээбитим диэн. Вот. Аныгыскы книга «Закон победителей» диэн. Бу Бодо Шеферден биллэр мотивационный коуч. Кини сүбэлэрин манна суруйар. Самый үчүгэй диэн маннык практическай баҕайы. Отут закон берер, но ол отут законун олордоххуна уже сайдыылаах, уже иннигэр сылдьар, наар биир хардыы иннигэр сылдьар буолаҕын диэн. Ол туһунан книга. Хадара туох диэххэ ынырык мотивационная, ынырык маннык практичная книга. Иккис книга Ева Кацкина «30 правил настоящего мечтателя» диэн. Бу книга более вдохновляющий, мотивационный чэпчэки соҕус. Онно эрээрин маннык эмис соҕус, ааҕылларыгар чэпчэки. Ынырык маннык түргэн байтык ааҕын бараҥҥын бэйэҕэр ылынаҕын, сразу туттуоххун сөп. Эмиэ маннык правило номер 13 индиан курдук сразу маннык сүбэ кэлэр. Чөбөҕөй. Анскы книга «Вторая жизнь Увы» диэн элбэх киһи билэрэ буолуо. Бу кинигэннэн киинэ уһуллубута. Бу кинигэҕэ биир киһи олоҕо туһунан кэпсэнэр. Ол олоҕо кинини уустук соҕус, ыарахан соҕус олохтоох эрээри, кини бу саамай сүрүнүн сүтэрбэтэх киһи буоларын туһунан наар өйдүүр. Уонна даже бу бүтэһигэр диэри кини маннык хадар эрэлин, тапталын сүтэрбэтэҕин туһунан Вот, ынырык чэпчэкитик эмин ааҕыллар, эрээри элбэх баай киһи ытаабыта, кинини көрөн эмиэ ытаабыттара. Оннук кинигэни көрдүүр буолаххытына бу мин сүбэм. Бу кинигэни «Книжный вор» диэни мин вообще ынырык түргэнник аахпытым, аҕыйах күнүнэн. Тоҕо диэтэххинэ Марко Зуса хадара наһаа үчүгэйдик суруйар. Олох киһи ааҕат ааҕа туран баҕарар темата ыарахан соҕус сэрии туһунан. Ол эрээри бу кинигэни эдэр поколениеҕа сүбэлиэм этэ. Бу кинигэни аахтахтарына хайдах курдук ыараханы көрсүбүттэрин туһунан, хайдах ыарахан условияҕа олорбуттарын туһунан ааҕыахтара эрээри куттаммакка бу кинигэҕэ түргэн батык киирэннэр барытын маннык бэйэлэринэн ааһырдан хадар хаҥаттан өйдүөхтэрэ дии саныыбын. Сэрии туһунан, ол ыарахан кэм туһунан бэйэлэригэр саҥа көрүү таһаарыахтара дии саныыбын. Күндү көрөөччүлэр, ити курдук биһиги кинигэ туһунан бэт үчүгэй сүбэлэр иһиттибит, онон тускутугар туһаныҥ доҕоттор. Барын биэрибит саҥатар мин бу дистанционный үөрэх туһунан уурааҕа этэн турабын. Маныаха оттон бу уурааҕа бүгүн баттыахтара диэн иһиттэрэллэр. Манна биһиэхэ уонна бу бүгүн оҕолор үөрэнэллэр, онтон бу кэлэр бу хасыҥҥаттан хаҕылаан дьэ бу дистанционҥа дистанционный үөрэххэ барыллар барбатасын чопчу баһарыллыаҕа диэн бу бүгүн дьэ уураах таххыаҕынан эһи бу колубакатыгар ыҥырабыт. Билигин салгы баран иһэбит, онно түмүктүүр ыалдьыппытын биһиги эһиэхэ билиһиннэр этибит. Биллэн турар, бу сайын үгүс саха дьоно норуот күүтэр оонньуута Манчаары оонньуулара буолар доҕоттор. Ону Манчаары оонньууларын көрсө, бу бүгүн биһиэхэ кэпсии-ипсии Манчаары Баһылай аатынан спорт национальный киинин директора Гаврил Михайлович Мохначевскай кэллэ. Гаврил Михайлович үтүө сырда. Үтүө сырда. Үтүө сырданан дьэ тон бу сайын дьэ сүрбэ биирис Манчаары оонньууларын эһиги Бэрдьигэстээх Горнай улууһа ыытаары дьэ күн бүгүн олох түбүк бэлэмнэнии үлэтэ күүскэ бара турар буолуохтаах. Дьэ бүгүн күҥҥэ балаһыанньа хайдаҕай? Тон бүгүн күҥҥэ номнуо 75 күн хаалла. Бу Манчаары оонньуулар Хүбэйбири спартакиада хааланара. Тартан барыта бу Республиканский организационный комитет барытын үлэтин оҥоро сылдьар. 16 комиссия, рабочая комиссия барытын үлэлэрин, бэйэлэрин хайысхаларын үлэлэрин ыыта сылдьаллар. Ол курдук тутуу үлэтэ бара турар. Бу Судьялар үлэлэрэ буоллун баран түһэн аһааһын сирэ, хонугун сирэ, үттэ барыта Роспотреб нөҥүө буоллун, бу Минздрав өттө буоллун, барытыгар ити направление барыта үлэ бара турар күүскэ. Так, тону манна диэн эттэххэ булан өссө 19 комиссиянан спорт норматур диэн бу федеральный хаҥа проект оҥоһуллан эрэр бу Россия спордун таһымыгар. Бу маны булан биһинни киирэ түгэммитигэр бу быйылгы дьылга Россия таһымыгар, бүтүн Россия таһымыгар улахан тэрээһиннэр буолалларын биһиги бастыгынан көрдөрөр чиэски тигистибитин этиэххэ наада. Өлүөн бу кэлэн дьиэлэҕэ биһиги бу Москва бараммыт спорт форум лайв диэн спортивный держава международный форум иһинэн буолар проекка киирэммит бу Манчаары презентациялыктаахпыт уонна аны сайын бу Манчаарыны биһиги Манчаары спартакиадатын федеральный туока линия барын көдүрөхтаахпыт Бу Манчаары ньуулара улуустар бүтүн Саха сирин сайдыыларыгар дьайар үтүө өрүттэрин ханныгы бэлиэтиэҥ этэй? Тон уопсай сыла хоруга бу биһиги Манчаарыттан биһи убайдарбыт, этэргэ дылы аксакалларбыт, урукку функционердар бу саха төрүт көрүҥэ бастан сайдыытыгар уонна тон эс хаан өттүнэн уонна бүтүн тон Сахабыт сирин олохтоохтор ыччаттара отдела күүстээх буолара диэн ыала хоруга турар. Тэбилигин бу ол уже ыала хоруга химмит сүппэт. Биһиги бу көрүнэрбитин ол ол чертиттэн бу үлэ баран хора мас ардыһы билигин аан уйтаһымар тахан тагыстан тиэханада атын да көрүнэрбэ хора бу капсаҕай буолан атах оонньуута буолан эмиэ атын бу республика таһымын ааһан Россия таһымыгар эмиэ киэҥник билиннилэр. Та онуттан бу чатабыта бу уопсай көрүн бу бэйэбит көрүнэрбит методикалара, уопсай хайысхалара эмиэ сайдан культура бытаттан өбүгэлэрбит оонньууларын тутуһан баран иһэттээх буолбут. Төлүүһүн булан бу сыала хоругуттан хатар уопсай улахан. Онотон биллэн турар бу хамсык ыыры бүрүкэн турар кэмгэр биллэн турар уларыйылар киирбиттэр болу. Та то ити чааһыгар сүрдээх туохта бара тураллар, үлэ бара тураллар эмиэ. Итен биһи баҕа санаабыт диэн аны сайын бу спартакиада барыта эттэххэ традиционный формакка диэн ол ата барыта дьон киирэн көрөн туох да хааччах буоларын курдук диэн көрөбүт. Гынан баран иһин биир бу пандемияны хэбэстэн биһиги медицина өттүттэн, Роспотреб өттүттэн баар ирдэбили барытын тутуһан тураммыт ыытаарынабыт. Инди таһым барытын организационный комитет Сергей Васильевич Мясников таһымыгар барыта иһин биир чопчулан турар оперативный штабы кытта эмиэ Республиканскай оперативный штабы кытта эмиэ барыта үлэ бара турар диэн этиэххэ наада. Уонна дьэ быйылгы бу спартакиадаҕа эбии ханнык көрүҥнэр уонна уларыйыылар бааллар дуо? Оттон хоох программа бу спартакиада программатыгар 11 көрүҥ бар. Ол көрүнэн барыта иһин хаалбыттара. Гынан баран хорок көрүнэргэ хобор хабыл хаамыска буоллун, бу традиционный оҕонон ытыыга буоллун, инчи иннэ быраабыларыгар уларыйдар киирбиттэрэ. Онуттан барыта бу спорт коллегиятын дөҥгө барыта чопчуланан билигин уже олоххо киирэн спортсменнар бары онон бэринэн сылдьаллар. Билигин холобура хайапкалар биллэллэр дуу? Вот билигин бу балаһынньа быһыытынан хора хотугу бу федеральный университет заявкатын биэриэхтээҕэ Дьокуускай куорат уонна буоллаҕына бу Арктическая государственная академия турукунан тахайыгысха кини биэриэхтээх уонна бу Саха региональный бу спортивный союз студенттар кэннэрин бэриллиэхтээх. Ичиттэн бэриллэн уже турар. Предварительно заявка киирэн тур, тоҕо былааны интен хылтан Сорох улуустар бу хамаандаҕа киирбэтэх спортсменнар кинилэргэ, студеннар кинилэргэ төттөрү улуустара баран кыттыыны ылаллар. Өлүөн инник предварительный приоритет кинилэргэ бэрдэн турар. Онтон ну барыта балаһыанньа чэрчитинэн хайнан турар. Вот улуустарбыт Улуустартан үрдээх күүскэ бэринэр сылдьаллар. Конечно, балаһыанньаҕа уларыы киирбитэ. Бу пандемиянан хэбэстэн диэн этиэххэ наада. Урукку традиционный өттүнэн хора күрэхтэһиилэр барыта республика чемпионаттарынан переместанан отборочнайдар буолар этэ. Ол аата Ховра хапсаайга буолун биир ыйааһыҥҥа 16 чулуу спортсмен бар кыттыылар былааны билигин улуус хааччах киирэн Ховра спортсменнарга Ховраттан полна команда буолар түгэнигэр 107 спортсмен буолуохтаах этэ. Билигин былааны бу хааччах киирэн Ховра уопсай спортсменнара бастакы 12 группаҕа 60 спортсмен буолар. Баары уһуга. Хэп, хора ити аҥаары буолар. Улахан аҥаартан элбэх. Онтон бу иккис уонна үһүс, үһүс уонна төрдүс группаларга отуттуу уонна төрдүннүү уонна отуттуу спортсмен киирэр. Ити квота, квота хора анаммыта киирэн турар. Так, онтон төрүһүн былаана бу спортсменнар улуустар бэйэлэрин күүстээх хайысхалар бэйэлэрин күүстээх көрүннэригэр спортсменнарыгар ставкалааннар уопса командаларын бэрэмнээн аҕалыахтаахтар бу спартакиадаҕа. Тебе тутун биллэн турар бу билимнини билигин күүскэ ыытылла турарынан бука диэн барыта табылларыгар баҕарабыт. Оннук. Онуттан баһайын этэҥҥэ буллаҕыттан көрөөччүлэр даҕаны бу түмсэн бу эмиэ көрүү диip буоллаҕа дии. Онотон көрөөччүлэргэ Саха сирин олохтоохторугар түгэнинэн туһанан туох диэн ыҥырыы, этии курдук. Теппитин баары бу Ховар организационный комитет түттэн буоллун, бу Минспорт түттэн буоллун, бу бэйэбит спартакиадабыт үрдээх улахан тэрээһин. Манныттан биһиги саха төрүт көрүннэрин спартакиада үрдээх ураты тыыннаах буолааччы, үрдээх киисиилээх буолар. Онуттан кэлэн көрүөхтэрин баҕарабыт. Бу бэйэбит Саха сирин олохтоохторо. Онуттан бу НВК нөҥүө эмэ барыта уопсай бес көрүҥ ховора прямой трансляция барыаҕа. Onun таһынан хабыллыбатах көрүнэр кенерин балана бэйэбит бу YouTube нөҥүө бэйэбит спорт блогердар нөҥүө эмэ көрдөрүөхпүт. Так, онтон уонна бэйэбит этиэхпин баҕарабыт бу ховора акция курдук биһи толкуйдаан эрэбит ховора бу манна ким баҕалаах спонсорга спонсорскай өттү кыттыны ылан сөптиэммит ховора онно булан бу төрдүс бэһис группанан киирэн категория киирэн турар онно спонсор лайф диэн ааттаах буолар манна була ховора кини бээтин уон тыынчата бион тыынча дылы бээтин өҥөтүн уган ховора бу итоговый альбомҥа буоллун тойго буоллун бардыгар кини ааты хуола тэрилтэ Гаврил Михайловичка махтанабыт бу сырды биһиэхэ кэлэҥин бу курдук сиһилии сырдаппыккар кэпсээбиккэр. Күндү көрөөччүлэрбит, бу бүгүн бээтинсэ күн эһиэхэ анаан үлээтик Ньургуяна Ботуева уонна Роман Алексеев бүгүн киэһэ 10 чаастан Василий Горовка бу кыбары ыалдьыаххайыҥ уонна бүгүн Сахар Усургатын түөлээх артыгыарыа саарын төрөөбүт күнэ кини клибынан билигин эпирбитин түмүктүүбүт. Көрсүөххэ диэри. Тоҕойрүм лилия нарынамчы бэйэтэ бүрүкүн хап-хара хараҕыгар хатанна Тоҕо-тоҕо соҕотох кини манна турарый Торгуй дириҥини үөһэтин Тоҕо сааскы халааны сиэдэрэйгэ Тылга көтөр күгэни кубарыйда куруйда тоҕо тоҕо соҕотох кини манна турарый.